أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: kalau di hati kita, di awal kita ada sebuah pemikiran mencoba memahami bala itu ada hikmatnya, bala itu ada baiknya, dan mencoba menerima lawan bala itu, maka mencoba menerima, mencoba memahami itu kelakuan hati. Maka peranglah si hati lawan si nafsu. Orang yang hatinya mati, nafsunya nang hidup, ya dia ada terima lawan pakir, hamba, hampas pangkong, menyangit, dan lain sebagainya. Bahkan yang lalu gawian menyenyalah, merampok, mencuri, nyakada hakun, nyakada hakun dan kada menerima. Kenapa? Nafsu awalnya yaitu bunga. Kada paham di dalam balani ada kebaikannya, kada paham pokoknya kada hendak bisa. Padahal orang mau masih dah paham kata. Tapi bila mulai masuk majelis taklim, belajar ilmu agama, nang hidupnya hati, dan hati mulai bergerak. Saat bala turun ada pemikiran, Tuhan jadi datangkan bala ni, Tuhan hendak ampuni dosa unda, nang bepender tu hati berdasarkan ilmu, lalu melawan. Arti melawan di sini mencoba menerima. Sakitlah pakai sakit tapi diterima, sakitlah pakai sakit tapi dipahami. Ulun contohakan semalam sudah, orang nang beurut itu karena kasilahu. Orang nang dewasa pasti hakun diurut karena dia dapat keyakinan imbah diurut kasilahunya hilang. Aku nyorong awak, mengiang lagi lawan tukang urut, mau upah lagi lawan tukang urut, padahal hatang diurut tuh kuciak. Tapi inya dewasa, inya beisi ilmu, lalu menerima lawan kelakuan tukang urut. Adapun kekanakan nya kada ngerti, ya bungol. Apa yang di utaknya muar lawan tukang urut, itu jadi utaknya ada kon. Bahkan jangan tukang urut, rumah tukang urut gini muar meriak. Ini kekanakan. Nafsu ini kayak kekanakan. Wan nafsu khatibli in tuhmilhu syabba ala hubbir rada wa in taftimhu yanfotimi burdah. Kekanakannya ya nafsu seperti kekanakan. Tahunya bila dapat bala indah, bisa ada anak kayak apa kayak indah. Adapun hati ini orang dewasa karena berilmu, lalu mahakuni, inya yakin bala ini turun maurut dosa inya, hilang sedikit demi sedikit, lalu ditarimanya. Arti ditarimanya, inya melihat di dalam balani kebaikan, itu arti diterima. Diterimanya lah kebaikan yang di dalam bala ini, lalu indah dihakuninya, diterimanya, akrabnya sudah lawan bala tadi. Itu yang ditulis dalam manaqib orang saleh kala dapat bala, marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syi'aris salihin. Jelaskan, paham nggak dulu tak? Nah, ketahuannya kita ini nang aktif ini nafsu kah hati kah? Ketahuannya tuh hatang dapat bala, jujur.
tahu kita nih nang nakal di awak kita nih nakal nih nafsu hati kan munnya hati nang hidup soleh kita bilanya nafsu nang hidup hati nang mati nakal kita. Maka idza saluha saluha sairul jasad wa idza fasada sairul jasad atau kama qala Nabi. Bila hati ini bagus awak kita jadi bagus. Bila hati ini mati kalah lawan nafsu tadi maka gawian yang menyala. Mudahan jelas. Kalau hatan sembahyang kita kada tahu nang hendak sembahyang ini nafsu kah hati kah kita kada tahu. Kenapa? Nafsu menghendaki, hati menghendaki. Ada nang tadi terbeda bila bala tu ketahuan bila nang kada hendak nafsu, bila nang hendak hati. Nah, ketahuan adanya nafsu lawan adanya hati. Amun sembahyang kada tahu bisa aja nang sembahyang ni karena hati mati nafsu nang hendak. Lalu ujung-ujungnya minta ria, minta dipuji, minta disanjung, sombong, takabur, dan lain sebagainya. Kita paling ngomong undak karena Allah sembahyang, undak karena Allah beribadat, tapi nang bujur-bujurnya kada hati nafsu sembahyang. Buktinya, nah bukti sembahyang rajin, bahkan dapat bala. Ayo, nih ketahuan beisi anu gejala apa, gejala nafsu kah gejala hati, ketahuannya di situ anunya tes urin betianan kah kada, ketahuan di situ. Nah, apabila nafsu kita menghidup hati masih mati, hidupkan hati. Karena amun hati tadi mati bersembahyang dan jahat jadinya karena nafsu bukan karena Allah. Lain hati nang hati ini nang mampu makrifat, hati ini nang mampu karena Allah, hatinya mati apa dapat makrifat. Jelaskah? Pahamlah? Nah. Lalu diberitahu oleh ulama tasawuf al-faqatu, bermula musibah-musibah itu datang hakikatnya nikmat buat kita. Ini tes urip, ini tes anak tahu nafsu kah nang hidup, hati kah nang hidup. Lalu diumpamakan busutul mawahib, seperti hambal atau lapik makan yang kena dihidangkan makanan hati. Saat nafsu kada hendak hati melawan. Nafsu, kenapa nyawa kada hendak? Ini kebaikan kan? Nafsu kada ada. Bala tu miskin tu sakit, tujar nyawa nafsu. Jar hati, jar unda, jar hati di sini mengandung kebaikan. Dan Allah menjulungi ini ada kebaikannya. Nyawa kedahakon kenal, jadi kedahakon perang sampai 17 Agustus hanyar merdeka. Ini yang disebut jihadul akbar, jihad paling besar. Ini yang disebut jihadun nafsi. Kalbusutil lati taridu 'alaiha al-mawahibul ilahiyyah. Jadi bala ini nang kaya hambal yang kena datang dijulungi di atas hambal tadi al-mawahibul ilahiyyah, ilmu makrifat. Di situ kita kena nangaran merawang nafsu di situ, nangaran memerangi nafsu di situ. Nang hatan memerangi nafsu tadi tentu hati. Nah hati tadi bergandeng lawan ilmu. Nah ilmu ini karena ditambahi Tuhan untuk mematikan nafsu tadi.
likulli man jalasa 'alaiha, tetapi nang dapat ilmu nang cagar menang melawan nafsu likulli man jalasa 'alaiha, bagi orang nang hakun duduk di atas hamba. Nah, jadi mun kada hakun pakir bedulu kada dapat dah buka putus kada hakun nyangaran kada hakun beurut lo kada mau ampih hai kasilahu kada hakun karena tak iti sakitnya lo kada hakun nanang hakun karena dapat sigarnya nang hakun duduk di pakir itu hakun berarti hatinya hidup kita kena ditulung itu hakun. Allah akan menolong, lalu selawas-lawasnya terus dipandangnya kebaikan itu tadi. Pokoknya unda jadi kada berduit ini bagusnya di mana kada sombong, unda menberduit koyo jadi bagus kada berduit. Lawan ulang undani punya berduit lancar tapi ada di rumah jadi bagus kada berduit jadi bahaluan aja di rumah. Utak ini diaras oleh hati memandang yang bagus dan positifnya. Jadi nafsu tadi kalah argumen lawan si hati lalu mati terkobok pender. Bila sudah mau menerima dan memahami dan ikhlas mati nafsunya. Nah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Urang hakun lain nyamannya lawan kada hakun nya hakun maaf pengantennya bini ikam tuh hakun ikam gawi lain nyamannya lawan wadah hakun pas lawannya lo kelihatan naik itu musuhnya nah nyaman menutui ya kan jadi Tuhan datangkan balak lo keluar nafsu dandak hati mendengar itu orangnya nah tuh musuhnya nah lalu membawa argumen hati membawa ilmu ajarnya oleh hati nafsu sini nyaman udah bener nyawa kada hakun bungol di dalam sini nyaman di dalam sini bagus nah pahit kada apa-apa tapi obat mau di bener tapi nengaran nafsu kada hendaknya bisa nafsu ini besar betul di padang itu macam ada dendak nafsu tak. Nah sampai mati kita kada akan tenang selama hati punya peperangan. Kita akan kada bisa benar bahagia selama nafsu masih hendak membunuh kita. Oleh karena itu faqulu anfusakum tataba alaikum. Mati nafsu nyawa tuh karena nyawa dapat keampunan dari Allah dan kemerdekaan. Bahagia damai hati datang bala senyum datang musibah senyum kenapa nang bakuciak kada hakun mati malah mendukung hati menerima lawan nang datangnya bala tadi bahan paham. Jadi bila didatangkan Tuhan pakir itu kimong kenapa baambar dah anu lapik cagar makanan orang datang misalnya musibah kepala sakit kimong kenapa ini baambar dah cagar makanan karena amparan ini cagar diberi makan paling kada makanannya dosa kita diampuni malah kada bahagia hati jelas paham pengantin menjalani hidup berusaha berikhtiar mencari harta yang halal setelah melaksanakan yang wajib perjuangan yang kedua mencari yang halal dapat misalnya pengantin banyak tapi halal sedikit tapi haram menhakun ikam cuma untuk mengkaya itu orangnya nang dapat
nang untung punya lagi halal dikit tapi haram. Aku milih yang banyak dari panggilan tahu ikan. Ada banyaknya halalnya. Kenapa jadi dikit kelakon? Bukan dikitnya, haramnya itu nah jadi kelakon. Namun berbalik banyak tapi haram. Dikit tapi halal. Mereka pilih halalnya biar sedikit. Lalu ujian hidup. Ulun ini yang aja namanya 5 tahun lah kawin lawan pian. Galang gajah bini kada terima begalang gajah. Ini nang kada terima nih bukan bini nafsunya bini. Ini hidup lagi nafsu. Amoninya berisi hati nang aktif berisi ilmu pastinya berpikir kada kaitu. Ini nafsu nang hidupnya kada terima lawan galang gatah. Nah itu. Lalu jar laki ya hendak bana aku nukarakan. Aku sadar 5 tahun kawin sudah. Aku melihat ikan tuh galang gatah, ya galang gatah. Hendak benar. Cuma apa daya gawian kau membeja. Sehari dapat 50 itu gin kita makan untung-untungan. Jadi syukur dah ya tuh orang ada nang dapat salawi apa jangan bini ben yang mitihin nang salawi itu suleti kawan ulun tuh nasu sugih monyak memitihin salawi itu nyata itu banyak kita itu cenah ada nang sedusa sehari kita 50 aja mulai jangan bini. Memang nafsu begitu nakal dia ngomong seperti itu nafsu udah jelas ini ngaranna kerasukan nafsu. Kada aja lagi jaguru judi. Kalau hendak bersyukur pandang ke bawah, jangan pandang ke atas. Itu guru judi. Ini orang karasukan, itu pengarangin karasukan. Karasukan itu lainnya lagi sudah. Nadi bisai digamati kita ini nang kita hadapi itu nafsu allati baina jambaina. Belum lagi menghadapi iblis, belum lagi menghadapi dunia, belum lagi menghadapi makhluk. Selama 4 musuh dalam kitab Minhajul Abidin belum kawat kita kalahkan, kita belum merdeka, kita masih jajahan mereka. Ayo. Oleh karena itu pengantin lalu kawin minta gani ibini anak mematiin nang mbak nang bini ini juga harap dua jurus kumpul nak mematiin nang empat tadi lalu terbantu laki entah karena bini ini anak pembantunya nang empat kamu dunia persilatan kita hanya belajar kumpul datang bini maka bininya anak buah nang empat tadi ya nang bincul ada ketahuan ayo najadiam talabul ilmi fardhatun besangu senjata becari yaitu menuntut ilmu diwajibkan guna hati kawam melawani nafs maaf lalakian kadada ilmu agama kayak apa hatinya hendak melawan nafsu pikirannya dalam ini kada suah belajar agama lalu hendak memerangi nafsu yaitu hatinya nih kada bisi senjata nafsu lihai berpendar dan argumen sedangkan hati bubungulan kayak pandang kesian kada kau
Kama anna al-malika idza jalasa ahadun ala basatihi, sebagaimana raja apabila mengundang orang, duduk orang tadi di hamparan hambalnya raja, a'tahu syai'an min mawahibid dunya, maka raja itu biasanya memberi akan barian-barian hadiah dari kerajaan. Jadi palpapatu, maka musibah itu tahburuka ma'al haq, satu keuntungannya kau jadi dekat dengan Allah. Tuh keuntungan, cuma nafsu kada melihat itu. Inyakin waktu di depan diri Tuhan, nafsu pak keuntungan pak bahadap ya Tuhan, di belakangnya Tuhan bebungulan lah hadap Tuhan, di belakangnya, di buritinya Tuhan, belakangnya Tuhan, dihadapinya melulu itu kesan nafsu. Orang yang betul kata Pak Asian, tahunya nyaman aja itu mana nafsu, dan sakit pangjulung Tuhan nyaman melewat sakit, ini nyaman tapi melewat sakit julungannya kayak apa nafsu pinandu, nafsu jadah hendak nanang pinandu nyaman melorong sakit, itu hati aja yang pinandu, nafsu ada pinandu. Manakala mati nafsu, maka sengsaralah hidup orang itu. Manakala nafsunya nang hidup, sakit hati lah orang itu. Allah wa tujlisuka ala bisatis sidqi. Nah, karena datang musibah sampai ikam kada kawal lagi merasa jadi kamlah asa kada pikiran lagi nah ya. Kada lagi pikiran, kada lagi nang digawi, kada lagi nang diusahakan. Pian aja lagi Tuhan kayak itu kalau akhir ngomong kadang-kadang bare obat, emang ada aja dokter obatnya, ada aja obat di mentalnya, kasih ngampihan 3 tahun 4 tahun dah obat ke dokter kasih ngampihan juga sampai titik akhir napanya asa kada lagi harapan obat kada kawajua nyembuhkan, dokter kada kawajua maampihi. Emangnya semalam kayak pegerang bener, emangnya semalam itu menganggap dokter karena maampihi, emangnya semalam obat karena maampihi, sampai dia ngomong di akhir kalimat, di akhir perjalanan garing, asa kada lagi nang kau menyembuhkan dia, obat kada kawajua, dokter kada kawajua, batu pang jangan kawan, Allah aja lagi ini jaga. Semalam semalam, apakah Allah beserta obat? Apakah Allah beserta dokter? Semalam Allah itu yang menyembuhkan, cuma belum misi rasa, belum misi rasa yang Allah kasih. Sebuah keyakinan dan perasaan timbulnya wayah kepelipat akhir perjalanan bala. Apa jadinya habis ada usaha aja. Ini Tuhan menjelek-jelek. Emangnya semalam Tuhan ketumpan. Nang waktu masih ada dokter kan Tuhan juga lagi. Nang masih ada obat ya Tuhan juga. Tapi kita bodoh, kita libatkan dokter, kita libatkan obat. Pas di ujung perjalanan timbul rasa yang hakiki. Apa rasa yang diberi Tuhan? Ini nang mawahib alilahiyah, ini nang ilmu ma'rifat, ini hadiah Tuhan, ini makanan yang dikasih Tuhan ke dalam hati orang yang dapat bala. Nang apa? Kada ada lagi yang kau mampihakan kecuali Tuhan. Itu nang lalu kita disuruh Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, jangan cabut rasa ini walaupun hamba kena sembuh, walaupun hamba kena datang ke dokter berobat, jangan cabut rasa ini. Rasa ini tetap hadir di ketika masih ada dokter atau habis dokter, di ketika masih ada obat atau habis obat. Rasa bahwa pian lagi Tuhan. Kada ada lagi namanya biar ulun banyak dah rancak dah ulun mencontohkan orang nang di pinggir laut, dia punya ilmu tauhid, yaitu yang menyelamatkan ia dari bahaya adalah Allah di pinggir laut.
Tapi nang di tengah laut kapalnya pecah. Ya Allah, ini seguro dikelilingi yo. Ini kada ilmu aja nang tauhidnya rasa. Ini rasa. Apa rasa? Ada lagi nang nyelamat, ada lagi. Iyo tawab sudah kada ada lagi nang menyelamatkan. Nah, gurunya sama. Tapi rasa nang dibari Tuhan nang di tengah laut. Bahwa nang nyelamatkan terus isongnya lagi Allah bujur yakin ada nang di pinggir laut tadi paham aja hanya mengerti aja belum lagi rasa ini ilmu ini jauh nang jurang juki kita salah membaca kitab Melayu bila nyawa belum suki lawan juki ya apa aja suki lawan juki sekalinya sao dan jauh nah kitab Melayu ada bebaris kasarah membarisi kadang-kadang piling juinya nah orang yang di laut ini dapat jauh orang di pinggir kada belum lagi dapat jauh nah orang dapat balalah yang dapat jauh yang merasa tidak ada lagi yang nolongi kecuali engkau ya Allah. Habis pikir deh garing di pembaringan sehari 2 hari dokter mendengar pulang kita ini mendengar ucapan dokter kenapa jadi dokter mahaji jar kita garing naik ke pendaron bini kita mahaji ini jar dikira 3 hari lagi jar maka mendengar ada kegampangan telinga mendengar jadi kita ya Allah dokter bocah itu pian dia lagi ini Tuhan mun hendak sembuh pian aja rasa timbul rasa bukan rasa lagi keyakinan dokter sudah penyembuhan memangnya dari semalam dokter kau juga nyembuhkan hanya ringan hanya dokter kau nyembuhkan kadang mulai dari sudah la haula kenapa hanya aja melihat ada orang wali nang lewat bala hari-hari sampai jadi medhi hatinya itu ketika dia sehat datang ke dokter dia tetap punya rasa ketika terpelikat semalam Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Bapaknya waktu datang ke dokter jinya kadang menyembuhkan kecuali Allah cuma datang ke sini disuruh Tuhan itunya ada kita dasar iya tadi pak melilibatakan dokternya pas di ujung perjalanan hanyar melapas dokter ada kawajo sekalinya bongol benar ya obat kena kawajo aja bongol benar menabus makam 5 juta sudah sehat kadang mati iya berarti kan hanya ke dokter hendak sehat inya ke dokter makan obat hendak sehat ada orang yang sudah arif billah ke dokter disuruh Tuhan kada hendak sehat kada sehat itu nomor 10 kenapa nyok dokter disuruh enggak ada disuruh bapak dokter buangi duit terus nyok dokter ini bapak kan disuruh munya sehat syukur mun kada dapat terserah si dinai unda yang penting sange wa apa ujar Tuhan ke dokter kada juga menganggap dokter ini mampihakan cuma dia Tuhan kesini lurungnya yang disebut mazhar dan wasilah kada mungkin unda garing datang ke tukang tambal ban unda nih garing lalu unda datang ke tukang tambal ban jadi tukang tambal ban mana kendaraan pian unda paham perlu ditambal bola nih jedok jangan tukang tambal beneran gila nenek ada mazhar mazhar Allah menyembuhkan dokter mazhar Allah menambali tukang bengkel mazhar Allah mencabut angin tukang cabut angin masuk angin datang misalnya kamu ke tukang unjun di mana yuk ketemunya yuk ada cari nang ahlinya mencabut angin maka bila nyawa ketemu ahlinya tukang cabut angin ujar Tuhan sama ketemu unda sama
karena unda nampak di situ. Nah, sudah kau terangkan dah asalnya lu nikah lulus atau lulus tahu mengaran madhar deh. Udah buat kita kau menerangkan supaya tahu mana Allah mana Rasulullah. Nah, jadi bala ini antar kita ke arah ma'rifat itu dulu nyamannya. Jadi bala ini kayak hambal nang di situ karena kita makan ya hati kita makan apa nang dimakannya hati rasa apa rasa la haula itu makanannya. Babilanya dapat rasa itu hatan dapat pakoh artinya musibah yang sampai tapalipit hingga orang-orang saleh bilang al-faqah itu a'yadul muridin wurudul faqah a'yadul muridin. Kalau sudah tapalipit datang di hati hingga hati ngomong kada lagi Tuhan pian aja lagi a'yadul muridin itu hari rayanya mereka. Itu yang mereka cari selama ini. Itu makrifat yang mereka kejar selama ini. Itu rasa yang mereka kikihi di alam semesta selama ini. Rasa itu datang ketika bala dan tapalipit. Lalu mereka ngomong tanpa diajari. Ya Allah, pian aja lagi. Ulun kada kawal lagi, dokter kada kawal lagi, bini kada kawal lagi, pian aja lagi. Memangnya ya Tuhan mulai dari itu cuma nyoba melihat mulai. Urudul faqat a'yadul muridin. Wa nahika bima yakunu fi tilkal hadrah wal mujalasa minal mawahib ar-rabbaniyah wan nafahatir rahmaniyah. Cukuplah engkau gembira, ada perlu sakit hati lagi bahwa di ketika bala yang membuat kamu terpelipit adalah di situ mawahib rabbaniyah dan nafahat ar-rahmaniyah. Ilmu-ilmu ma'rifat, ilmu-ilmu laduni Tuhan makan ke dalam hati kita. Cukup aneh. Dan jadi minang kuliah kena kalau sampai S2, S3, S-Kero, S-Lilin yalah lalu melamar gawian, lamar sini kada terima, lamar sini kada terima, jangan sedih. Dah boleh. Mungkin di sini jalan kita dapat ma'rifat, di kada kabul ini jalan dapat ma'rifat. Bisa? Habis dah usaha sampai mati pikir, mau mati pikir itu mati lalu dah. Semalam hidup pikir, ini harus dimati lu pikir. Ilmu dimati, tenaga dimati, bati berta hanya terlihat Tuhan. Mun kada mati belum melihat Tuhan. Tapi nang antar ke mati itu Tuhan lurungnya lurung mana? Lurung bala. Kada ada lain lurungnya. Pasti garing, dihina orang, disambati orang, dimusuhi orang, diapa-apa itu lurungnya sudah. Idza ahabballahu 'abdan ibtala. Bila Tuhan sayang hendak membukakan hijab lawan seseorang itu jalannya ibtala. Pasti nang dijulung Tuhan nang ada cocok lawan nafsunya. Jadi nafsunya nanti ajar Tuhan takut sampai mati. Amun nafsunya nih hakon dan menerima kanyang nafsu dibari sugih hakon, dibari duit hakon kanyang, muninya kanyang gagah bentehnya kita. Ini diberi Tuhan namun hanya lapar. Dana Tuhan terima Tuhan, dana terima. Nah pas dana matinya, mbah mati hidup hati. Mulai itu terbuka foto. Lalu sambungannya. Walidha qala in aradta wurudal mawahib alaika sahihil faqra wal faqata ladaika. Lalu datang bala. Sampai hati kita istilahnya ya terpelipit kalau kau berpikir napa-napa lagi. Nah, supaya ilmu itu datang dan terus diluruk oleh Allah sahihil faqra. Bila nyawa hendak datang ilmu dari Allah ke hati nyawa supaya ilmu tadi dimakan hati nyawa apa sahihil faqra bujurakan duduk di pakir. Maksudnya apa jar guru? Tarima pakir tuh. Kayak apa cara menerimanya? Cari baiknya. Bila kata-kata mau baik jaga kayak apa kau nerima pakir.
biar tuan guru bolangnya gonol kayak parabola. Amun kada melihat lagi lawan kebaikan pakir, kada harapan kawan nerima. Menjadi kawan menerima karena telah melihat sisi baik. Sisi baik. Sahihil faqra. Bujur-bujur duduk di pakir terima. Apa arti terima? Janaki nang bagusnya pakir tuh mbah di janaki terima lagi. Sahihil faqra wal faqata, dan kada bisa apa ya fakir gitu. Nah, kita diulah mintu aja mulai belaji sampai ini nah duduknya tuh di pakir kada dapat hamba di duduk di sugih dada semenyakan hamba tuh duduk di pakir cuma wayah ini pinanya berbincang mencoba duduk di kursi ketuhanan, mencoba asa nyaman kok lalu nyanyak begana di kursi ketuhanan ya nang pada sugih terus nukar mobil tuh setiap hari berganti, nukar kendaraan tuh tiap hari berganti. Kenapa inya bepadah ini sugih? Padahal diri aslinya fakir. Mulai bayi itu aja sudah sampai mati sampai seterusnya. Hakikat dirinya, asli dirinya, kedudukan status dirinya, inya si hamba ini fakir. Siapa menerima hakikat diri kayak itu, menerima maha kuni, turang pintar, tahu diri ngaran. Nah baik, undani kada bisi napa-napa ya. Pemantang sebutin, jangan timbul di hati sedikit pun rasa ini ampun seorang. Nah itu aja pemantangnya. Jadi karena diberi Tuhan duit, diberi Tuhan harta, diberi Tuhan benda, datang ke rumah kita sebutin jaga. Jangan merasa ini milik kita, itu aja jangan. Nadahan teh calobok si nafsu ini gara-garanya lalu nimpun kok awas kan ambil kutimpas. Silahkan ngomong seperti itu, ini ampun unda untung tapi hatinya makrifat. Ini hatinya ngolbu bunga dasar rampunginya ini mengaleh ampuninya sampai buktinya mengakui itu ampuninya disuruh Tuhan berbagi dahon. Nah ini sudah ketahuan dah ada gejala gejala mengakui itu kok dudustai. Kenapa? Buktinya disuruh berbagi nang labihan dahon. Nah bila ada hakon berarti napa tak akui penunda jadi Tuhan pun dah mulai bagiakan tuh orang miskin, bagiakan tuh orang pakai ada. Ulun nang mencari Tuhan, bapanas kehujan ulun abungolnya Tuhan ingin. Nah, itu kan usaha kali kita buktinya kita tak akui engkek. Oleh karena itu bakhil itu dimuari Tuhan. Karena hakikatnya bakhil maling, mencuntan nampun Tuhan. Jadi gejala mengakui ketahuannya di bakhil sampai al-bakhil aduwwullah walau kana alim. Jelas? Amun kita engken berarti ada tuh penyakit mengakui. Nah ini belum sahihil faqra, belum bujur duduk di pakir, buktinya engken. Apa nang diengken akan orang pakir pikirkan pakai utak jangan pakai dintuh. Ini orang pakir adalah engken itu pakai akalnya dulu. Ini orang nih pakir adalah engken cerita engken dede kenapa jadi dede duitnya dede mana ada bapak pakir apa bakhil. Sekarang ada bab bakhil di awalnya berarti karena tak akui itu ampun ini.
lalu mendudukakan diri di sugi. Jelas kan? Nah, oleh karena itu Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar menampaikan kepemurahannya, memakani meminumi orang, mengumpulkan orang-orang banyak, tua muda, pelacur, perampok, mengumpulkan di rumah sidin. Nang anom nang Tuhan di kesehatan sidin menakib orang-orang soleh dan ilmu-ilmu agama. Jadi bukan pelacur ketujuh, memang sidin muasa luar biasa. Orang bilanya berdapat sidin himong, jadi orang kada bosan bertemu sidin sampai subuh gak sekurang. Ipan dari sidin terus bulik subuh nyob bulik aja sidin nyob ada bini lah ada nah nyawa nih bini nyawa guring bah nih nyawa. Nang ini bang, ulun bermalam di sini siang nek guring nek. Kenapa sih? Ulun nggak ada begini juga. Ada guringnya di mana? Kada rasa. Habis duit sampai ke hutang, memakani nang bubuhannya nih. Hutang. Habis duit hutang. Akhirnya keberkahan sidin pemurah di kampung itu ampih bemaling karena maling di rumah sidin bertahan untuk perampok di rumah sidin kumpul bertahan, pelacur kumpul di rumah sidin. Jadi raja ini bingung kenapa kampung cepatnya berubah, maka kampung ini kampung camoh jangan di Surabaya doli nih. Ampihan nang melahong ampihan ya nang perampok ampihan pantau demi pantau dapat sebuah cerita bahwa nang membaikkan ini Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Akhirnya manakala si raja ini tahu ceritanya begitu dan sidin ada hutang, raja ini kemudian membayari hutangnya Habib Abdullah yang bergelar Al-Idrus yang pertama bin Abu Bakar As-Sakar. Banget lagi isi anak Habib Abdullah nih ngerana Abu Bakar juga tapi ala adanya ini banget lagi pemurahnya. Siapa lewat di rumah sidin wajib naik dan makan. Nah, camuh lagi. Pokoknya bilanya lewat muka rumah sidin naik makan. Bila kada mau didoakan sidin mati. Pebungulannya bubuhannya baik kanyang pada mati. Polisi kan lewat makan. Ini makan. Ya, Abu Bakar Al-Adani yang karamatnya disuruh Abbasidin Abu Bakar masuk nyawa adan bapak masuk sana jar habar bahai orang masuk situ nambah karamat bila tidak karamat kada diizinkan masuk padahal kan abah nyuruh masuk dasar peraturan ketat di muka lawang ada penjaga nyawa siapa Abu Bakar bin Abdullah bapaknya masuk suruh abah mana keramat kenapa gerang harus masuk nih besar ini persyaratan masuk ada berkeramat bela harus masuk iya nama angkat tangan ya sama subbilaban walad Abdullah dafal adn langit wayah ini juga hujan akan banyu susu anaknya Abdullah anak masuk adan hujan susu hari itu menengah ini buahnya tapajal menurut kabar berita Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah pun datang ke Hadramaut. Di tengah tujuan masuk keadaan harus perlihatkan keramat. Kalau kada dosa diambil sidin tangan ke belakang keluar
Kasturi masih titikan lagi gatahnya. Berarti tangan sidin mulai Hadramaut sampai Matapura. Nah, kasturi itu ada di Matapura aja. Nang kedua, kabarnya beliau sama ngangkat tangan. Ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal ada. Langit, hari ini hujan kan air susu. Karena anaknya Abdullah, karena beliau Muhammad Arsyad bin Abdullah hendak masuk hujan susu hari itu. Ayo ada nang ya adana ya adana ya adan ya adana ya adan. Jaga gampangan. Pemurah itu ciri wali. Namin itu aja. Kenapa? Karena di situ insya Allah mengakui ampun orang itu ada. Ini pemurah. Ziarah ke makam Nabi disunatakan sebelum ziarah bersedekah. Pokoknya orang engke musuh Tuhan bisa jaga kau tempiling Tuhan hari-hari. Itu aja sudah. Mbak buktinya jar malaikat nih. Bila ada orang engken ujar malaikat, ya Allah bisa kan duitnya. Itu akan malaikat itu. Tapi bilanya orang itu pemurah, ya Allah tambahi kantongnya. Ada jadi film di TV nih. Ini kedua orang melihat lah. Siapa artisnya itu? Kadang-kadang anak sugi bila. Dan anak sugi, anak miskin. Tapi lucunya nyulung-nyulung duit terus. Maka menangis juga. Jadi wali itu ada di sinetron aja. Artinya apa? Itu sudah gambaran terkait orang soleh. Karena anak sugi malah di baris sugi nangis. Ada kita terbalik dunianya. Coba aja baris sugi. Oh, kelak tertawa. Nang tertawa tuh nafsu. Siapa nih? Nyaman tuh nafsu lain hati. Nang kita hidup akan nih hati. Coba kita lah beramian. Nafsu bener ya, nyaman hati mati. Nafsu bilanya nyaman palsu, sumat nyamannya batu bang, dalawas. Bujurakan duduk di parkir. Jadi mun hendak dapat ilmu laduni duduk akan di parkir. Nah, untung duduk di parkir tidak kawat dengan terus berjuang. Ada bantuan dari Tuhan. Di mana kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala mendatangkan bala kepada seseorang sampai kada bisi apa-apa lagi, sampai nyebut ya Allah ulun kada bisi apa-apa. Tuh ya Tuhan nang ada cari. Ucapan itu nang dicari, itu ucapan jujur dari hatinya. Semalam nyawa ucap ya Allah ulun hamba kada bisa apa-apa. Ustai nyawa, aku muntong nyawa, hati nyawa banyak pencuntan ampun unda. Sekarang jujur nyawa kada bisa apa-apa, ya Allah ulun kada bisa apa-apa lagi. Ya Allah ulun kada bisa apa-apa lagi. Bujur ke Tuhan. Lalu si hamba tadi ucap Rabbana la tuzigh. Jangan cabut lagi rasa ini ya Allah. Nah, adapun di dalam kitab Taqribul Usul dijelaskan bahwasanya kita jangan umpat-umpatan guru yang melajari tasawuf nang menyuruh kita ampih begawi nang halal. Jangan. Ini halal gawian kita disuruhnya ampih, jangan. Supaya jangan bisi apa-apa. Betul Pak? Betul. Ampih begawi datangnya berduit. Jelas sudah ada betul pakir. Ya Allah ulun pakir ya Allah, tapi pusat ini seorang nang mencari penyakit begawi ampeh, orang menawari begawi di mamai supaya jar merasa bahwa la haula. Mana ujar dalam kitab Taqribul Usul itu nyawa nang mencari penyakit. Ini kisahnya ini kan bala itu datang dari Allah. Biar nyawa usahai kayak apa ya ada berubah. Itu hadiah Allah mau terima.
Nah jadi nang begawi-begawi inilah belajar tasawuf tapi aja begawi pintarai malah di situ nyawa bila nyawa engken hanya tahu hati nyawa rigat bila nyawa pemurah insya Allah hati nyawa berasih di situ ukurannya. Jangan ampih begawi kuitan menangis kuitan mengucup jari atau seorang beri duit rasa akan naik ada berduit salah pintar bujur tuh salah di mana kita punya takribul usul siapa yang mengarang Mukti Mekah Syekh Ahmad Zaini dah. Saya senang pernah berkata nang ngaran guru tuh kadang nang mau ubah orang nang begawi jadi ampih itu kan diantara pahaman nang pengoler tuh harus dikarasi jadi rajin kada nang ngaran guru nang mau urusakan lawan Rasulullah dan Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, murid ulun nakal, tolong ya Rasulullah naikkan pangkatnya. Memandiri Rasulullah itu guru, memandiri murid dan mengarasi murid itu kada guru. Ya saya senang. Bapak, nah, jangan main duit lagi naklah. Serah ulun. Ini murid orang setengah mati. Ya jangan kayak berdosa main itu, jangan lagi. Inya berpendar seadanya aja lawan muridnya nek, tapi lawan Rasulullah inya berhimat berpendar. Ya Rasulullah, murid ulun tuh nakal, murid ulun tuh main duit, murid ulun. Jadi ya Rasulullah, kada apa-apa. Ikam terus saja mendoakan, karena bila ikam mendoakan, ikam sering berpendar lawan aku. Karena aku nak menguruskan lawan Tuhan. Ini nangadan guru. Ada kita nangadan guru tuh nang mama main murid ini nang hari-hari. Akhirnya nang terjadi apa? Manakala kita ada masih, manakala kita kada ada boleh. Amun sudah Rasulullah nang mengurus hatinya berubah, adakah kita kada ada? Insyaallah. Bukan yang namanya guru yang mengarasi muridnya. Apa itu dalam mana kita? Nang mau urus ke Rasulullah ini siapa? Nang mau urus ke Allah Ta'ala siapa? Itu guru, itu kuitan. Anak-anak nakal, abahnya tengah malam jam 3 bangun yang tahajud. Ya Allah, anak ulun yang kutibir mabuk. Ya Allah, inya salah lawan ulun. Ulun sudah menangat, ya Allah jangan minum bir, jangan, bisa jangan. Inya melawan, salahnya lawan ulun. Tapi ya Allah, nah sekarang kau mendengar, sekarang kau melihat, ulun ampuni dosa inya lawan ulun. Nang kada masih. Sekarang ulun datang di tengah malam, ya Allah, ulun sudah ampuni dosa anak ulun nang kada maasi lawan ulun. Ulun minta ampuniakan inya ya Allah, maafkan inya ya Allah. Apa jawab Allah? Unda terserah nyawa pintarai. Unda sudah ngomong melewat mulut kekasih unda, ridallah fi ridal walidain. Ridha unda hendaknya diridha kedua orang tua. Bila nyawa mau memaafkan, bukti unda sudah memaafkan. Apa? Nang kuitan kayak ini nang dicari di akhir zaman. Kuitan nang kayak ini nang dicari di akhir zaman. Di mana keadaan saraba rusak, narkoba menyerang, seks menyerang. Mun kada kuitannya nang mengurus lawan Allah, lawan Rasulullah, kada selamat anak. Maka kita disuruh ku ampusakum wa ahlikum nar. Caranya gimana? Harus mengubah. Belum. Tuh mintakan lawan Tuhan. Minta sama Rasulullah, ya Rasulullah, nya dosa lawan ulun. Memang berdosa lawan ulun, tapi ulun sudah maampuni. Ulun maapakan karena ini anak ulun. Ulun datang sekarang kau dah piat. Apa? Ampuninya ya Rasulullah. Ujar Rasulullah, makasih. Ada aja umat unda yang masih membuat unda tersenyum.
Ada aja umat unda nang masih berakhlak kayak unda. Ada aja umat unda nang masih mendoakan kayak unda lawan orang. Ada aja senang unda nyawa, senang unda lawan nyawa, gembira unda lawan nyawa. Maka orang nang akhlaknya kayak itu jadi kekasihnya Rasulullah. Cuma adalah lebih baik. Ayo, maaf. Ketika anak datang ke wadah kuitan, pun, ulun boleh jujur lah, mau bagus kada boleh berdusta nak ulun betian, ujian nek, ayo, mbah tukang mak, kada ulun bepadah benaran, ulun betian, mbah tukang emosi. Nggak terpikir lagi untuk datang ke Rasulullah tuh nggak terpikir, nang terpikir apa? Nih mamai nang ada itu jadi udah bungo kabuk pak abuno kada bak lalu ngene abah ini pemaca dalail mulai ikam sekalinya berkhianat di luar nikah. Supan abah kada bebuha lagi abah betopeng betul maka ada bebuha lagi. Itu kan yang sering terjadi memamai. Bahkan kadang-kadang iblis dengan pintarnya apa menyambung cerita. Sudah memamai kehamilan, unda ada ridho nyawa kawin lawan nang mahamili nyawa pulang. Maka nang lelakiannya hendak berjawab tanggung. Ujar lelakiannya, aku dengan tulus ikhlas mengawini ikam. Padahal lawan abah ikam beritakan dengan kisah nyata. Aku ini dimamai sieun ke apa mengawini ikam karena aku bertanggung jawab dan cinta lawan ikam. Bebiniannya jujur dimamai oleh abah mamanya, malah ada meridhoi anak yang kawin. Apa jerit-jerit? Rasulullah menangis. Rasulullah berumur. Kenapa? Karena bisi umat kada mengerti terhadap akhlak. Seandainya ni kuitan memeluk anaknya yang wanita, abah nakai nang minta ampun. Abah nang kada kaum gaduh ikam. Kada ikam nang salah wang abah nang salah sampai ikam jebol. Abah nang salah. Maapakan abah kada baik ulun nang salah pian menagur aja begaul hati-hati. Begaul lah jangan sembarang orang. Ulun sudah kada kawa nangaran nafsu tadi berduaan asalnya tuh tak buat kayak sapakta kan tapi nangaran mencabut tuh ngalih kada apa nak sekarang kiau lalakiannya padahal abah kada sangit abah menyalahkan lawan ikam tapi abah malah minta maaf. Oh ini banget lagi akhlak nenek anak kadosa minta maaf kada ikam kumaapakan ikasih bugit harap sudah akhlak apalagi berbalik kada ikam kada salah makanya abah nang salah abah orang begawi aja harus hari-hari sampai abah kada lagi memperhatikan ikam nih kayak apa begaulnya kayak apa bakawannya sampai betianak ada pulang nang sikung keluarga mbah anaknya bocah bah ulun hamil bah betianan oh kada apa nak abah nang minta maaf kenapa bah abah bahari ke itu juga itu lain pulang lah ya ringkas ada akhlak dulu kiau lakiannya urus lebih dikam anak ngawini anak kenapa diperlu ikam lakas kawin karena anak dalam parut ini harus jadi abahnya ikam. Kenapa bilanya terlambat hukum fikihnya bila mulai kawin sampai melahirkan kurang dari 6 bulan maka lain anaknya ya bilanya dari kawin sampai melahirkan lebih pada 6 bulan berkumpulnya itu anaknya dan orang yang berkhianat di luar nikah kawin nikah sos nikahnya buka kitab bajuri kan usah diulang lagi nikahnya bapak berulang-ulang artinya wajib diulang ya sunat aja lagi itu lain tajdidun nikah tuh sunat ini wajib diulang ya karena menikahkannya betianan itu betianan sos dinikahi karena betianannya kadang melewat nikah yang sos ulun
Misalnya, ya Allah, si ading beginian, ading ulun ini kawin lawan lalakian. Betianan, ampihannya, betianan kan ading ulun. Tapi melewat nikah yang sah. Kada boleh lalakian lain mengawini ading ulun sebelum inya melahirkan. Karena iddah orang nang betianan melahirkan. Tapi betianannya lewat nikah yang sah. Amun mintu bang, kada benih nikahan timbul betianan. Iya, nang ini nang terjadi deh. Lalu dinikah, soal nikahnya sos karena apa? Betianannya nih kada ada iddah. Kenapa jadi kada ada iddah? Siapa nang jadi suaminya? Menutup ya ada. Nang suaminya dada. Ini perlu tahu. Nah, lalu tambah ya Allah. Anak ulun kada maasilon ulun sudah menangati jangan begaul, hati-hati begaul, tapi yang terjadi begini dalam hidup ulun. Ya Allah, ya Rasulullah, ampuni. Ulun sudah maafkan, ulun sudah ampuni. Ujar Rasulullah, unda metihi nyawa. Nyawa maampuni, unda maampuni. Ujar Allah, unda metihi nyawa maampuni, unda maampuni. Lalu Rasulullah bangga, ada aja umat unda nang kayo. Himung Rasulullah. Tapi mana orang tua kayak itu? Orang tua kayak itu mana? Di akhir zaman diperlukan. Sekarang seks merajalela. Mulai daripada maaf hajilah. Mulai mengocok, bejina, pacaran sampai selingkuh. Aku dilihat mun salah minta rela. Hampir semua hotel telah tempat kayak itu. Mungkin ada ya hotel yang ada di alas. Habar bin Habar datang, udah aku pulang, ada hotel-hotel tertentu, tapi mudahan aja. Jadi terang biniannya, aku di kamar ini datangi tutoy. Bujur aja bang ini pala 18 tutup. Bujur aja pembatuan tutup. Cuma wadahnya ada. Aku nih bini-bini tenang ada. Ya Pak, saya di kamar 31 saja Pak. Ya silakan Pak. Tutup 2 jam keluar lalakiannya. Kamar masih 24 jam lagi. Menyewa 300 sehari semalaman. Sedangkan main dapat 500. Tutup boleh jam 10 kena telepon pulang Pak, bisa ke sini ya Pak, ini tutup pulang 500 sejuta sudah. Berapa buhujung Pak? Karena jam 2 siang dapat pulang tutuyan 500 pulang 1,5 juta. Karena malam inya 24 jam. Gimana guru tuh tahu aja daripada kami bumulnya. Sekarang siapa yang mendoakan mereka? Siapa yang memintakan kepada mereka buat mereka kepada Rasulullah? Yang bilang sama Rasulullah, ya Rasulullah itu umat pian menghendaki umat pian banyak. Kalau pian kada maampuni, kada meredai bedikit umat pian, ampuni sapati mereka. Ujar Rasulullah, ada aja kah lagi nang memperhatikan non umat unda. Siapa yang mendoakan tiap malam tiap sore? Pelacur mudahan pian ampuni, pian beri syafaat, perampok habis semenyan, pian ampuni bertahan. Siapa? Mudah-mudahan kita tergolong orang seperti itu. Mudah-mudahan. Nah jadi in aradta wurudal mawahib alaika sahihil faqra wal faqata ladaik, bila nyawa hendak dapat ilmu laduni duduklah di pakir. Buktinya pakir kada engken bujur bana. Ika sida genas setengah 10 sudah nah pengantin pina kelas sudah kita rela pengantin lah kada apa-apa satu mat lah kalamah. Ampun dari dunia akhirat. Wallahu a'lam.